Ал ендеше бар шалтырғызы сәлем сіздермен біргімен Эндерсон и және де бүгін біз сіздермен бірге спидранер және де охотники қарсы дейтін видеоны сүретін боламыз. В общем, достар, менің қасымда Мэнди, Акон и және де Фикап. Ал амандасып кетіңіздер, ей, давайте. Уағалейкум ассалям. В общем, достар, бүгін біз сіздермен бірге үш спидранерге қарсы тұратын боламыз. Мен хантер дегенім олар, ал мен спидранер. Шатастырып жіберіппін, кешірім сұраймын. В общем, сол үшін де лайктар басып кетіңіздер, арнамызға келіп кетіңіздер. Бүгін біздерде қиын ойын болайын деп тұр, өйткені үшеуі де жақсы ойнайтын жігіттер. И в общем, достар, маған енді бір жағынан да қиын ойын деп тұр. В общем, ладно, воу, еш етпес. Короче, менде қалай жағдай, дай сен көзің бір дәрс екен, дай скилинг мықты екен. В общем, мен саған бірден көрсетейін дедім. Короче, мә саған, эй, болды, эй, кеттің, эй, кеттік. В общем, достар, басталды менің ойыным. Қа, мен бір жерде тықылып микрофон өшіп тастайын, пока оған дейін енді әзірге енді микрофон қосылуы бар. Мен артынанды, жоқ, артынанды. Эй, ой, эй, не істеп отырсыңдар сендер, эй. Мынаның қасында атымыздан ұрып саған жетіп алайын деп отырмын. Короче, короче, мен ана алып алайын. Қарсы мен, короче, мен мен жайлап жүріп өйстіп палка жинай берейін енді қасқа, өйткені енді басқа не істеймін, бара алмай тұрмын мыналарға. Так, мен артына қуып жатыр, мен артына тек фикап келіп жатыр. Так, олар басы. Так, тұра тұр, тұра тұр. Блин, аналар бергізбеу керек қазір. Я, мен премьер түсініп тұр, ана не істеп тұрған. Так, тұра тұр, тұра тұр. И арамы не істесің сен мынаны үйінде. Так. Так, бастым, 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 бастым. Блин, мен аяққа кіре алмаймын, по-любому жұбы кіре алмаймын мен оны аяққа, өйткені менде дым кірке жоқ та, еще мыналар кіріп келеді менің арасына. Жақсы, жарайды ау. Так, короче, все болды, микрофон өшірілді, достар. Все болды, микрофон өшірілді. Все, дискорд, если что, достар, сілтемесі кіріп кетіңіздер, мен өшіріп тастадым. Так, достар, короче, пока олар әзірге сөйлемей жатыр, енді я мә саған. На қай қарап кетті қасқасы өзі. Так, все, достар, басталды. Акон, алло, Акон, кесеш мында? Қайда жүрсіңдер? Так, короче, жүріп жатыр. Еба, мен базар бүткіл нәрсені тауып отырмын. Так, так, қап, тетло тауып отырмын мен. Шектер. Так, мынау вообще не істеп отыр қасқасы? Арамы. Так, сек кет, үңгірдің ішіне кіріп кет, давай. Так, ладно, фикап жүр. Фикаппен шайқаспаймын мен, білем. Пикап жасымын. Так, короче, достар. Тамақ керек, тамақ. Ладно, оларға мен бердім. Жақсы, мен бердім оларға бұл пирамиданы. Бірақ та мен қазірге берілмеймін. Мен де сетіп отан 4-ю бар, е? Енді оларға берілмеймін. Так, кеттік. Ақты үйретіп алып, смело қуып жетіп аласың. Эндерсон қайда, Эндерсон көрсіңдер ма? Все болды, мен қаштым, достар, енді олармен табылмау керек. Так, ендігі қазір менде мына жерде каньон бар, айтпақшы сосын, егер де мен мына заброшенный шахта табылсам, вообще керемет болады. Все болды, мен қашып кеттім. Примерно олай деревняда жүргенін біліп тұрмын, примерно, достар. Бірақ жақсы, ештеңе етпес. Білейін, менде FPS проседание болып жатыр. Ой бай, фикап, мен артын қуып жатыр. Ой, неге сен фикап мен артын қуып жатырсың әсіресе? Так, менде еще тамақ та жоқ, прикинь. Тамақ жоқ, прикинь уже. Қайда? Білемін, сол фикап қалып қалды. Байзи, алысқа кетіп қалды олар. Так, скалем дольтер ой мен. Так, опа. Ай бай, фикап, фикап, фикап. Көрдің а, сен екесің оны, ема. Так, фикап, сен мен өлтіріп тастайсың қазір. Все, болды, кетті мен мынаяқтан, қаштым қасқасы. Мен хп өте төмен. Так, блин, еще том то дело, фикап берілмейді еще. Все, болды, минус фикап, фух. Ямая, достар. Капец. Капец, қайым болды негізі ше. Так, все, все, все. Да, кеттік енді кім наяқтан. Тамақ керек бізге. Оо, менде айтпақшы. Да, да, все, все, достар. Фикапқа рахмет. Фикап арқылы мен қазір нан істеп аламын өзіме. Все, болды, болды. Фикап қайда, қайда? Эндерсон қайда? Все, болды. Опа, кеттік. Так. Тамақ жеу ол керек. Срочно тамақ керек. Мен қалсырап жатырмын басқа мынаяқта. Так, как фикап қайтып келіп қалмасыншы, өйткені ода скорость бар. Все, қалдың сен. Қай, мен Аконды өлтіріп бар ғой, одан не алуың керек добычы ше. Я, мен короче осылар арқылы не істеймін ғой, жайлап тоже тартып аламын болады. В общем, достар, осындай прикол ойын деп тұр. И что, достар, лайктарыңыз басып кетіңіздер, лайкқа тұрарлықты заттар. Керек топор жасап тастайын мен өзіме. И сонымен қатар, достар, опа, көрдің мен оны. Көрді ғой, жайлап, иә. Еба, төрт железо табылды. Төрт нағыл дейді, мынау уже железо табылды ғой. Висестатаны терсеңдер. Так, фикап көрмесін. Терсеңдер. Так, жоқ, мен ап. Менеджер, менеджер. Жақта. Короче, тауда, тау жақта. Так, кеттім мен. Мынаяқта уже пайда жоқ. Көрдім, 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 бұл тау алдым.
Так. Алдан шық. Алдан шық кетім. Так, трат чеш қазір. Мұқты заттар бар секілді. Не болды, өлтіп мен. Все, минус, болды. Ағар, енді заттарын жасылып құрып. Так, минус мэнди. Все, болды. Мэнди қуды жүрдім, изумруд барлы менікі. Менде ма? Ба, менде вообще зат көп еді ғой. Ба, мен через алам. Все, болды. Минус мэнди. Ай, все, минус мэнди. Так, а на это фикап, выживание саватор уже. Выживать поставлю атор фикап. Ба, менде нан көп еді ғой. Тамак. Ебасмойда. Нан көп екен алардың бар ғой. Все, достар. Айбай. Ебо, нешен аяқтағы сұқаларды. Травамет. Вот сондай көп тұғын. Так, все, болды, мен қазір өзіме кер қарасайым уже. Пшеница, то есть қандай трава. Все, болды, топор бар. Кер қарасы болды ма? Секет өлтіру көріп бізге. Өлтір алмайсың, по-любому. Келші, жақсы. Қам, тағы минус жасап жүрем осаған. Ә, версак керек ема. Ииии, чо за игра мұна? Е, базы жоқ, дірем ғой бол. Все, қоялмайсың, все, болды, топор не жоқ. Е, ма, акон, таяқ жей отсы ма да надо. Все, болды, минус. Мәс. А, ёлай. Все, минус Мэнди. Бына, там, бегалем жат. Походу. Ходим. Не, келевер, мен кетірім. Өлтіреді ма? Так, ладно, давай. Қалмайды ғаша артынан. Давай, қумайық жақсы артынан. Ода, тамақ біткен секілді. Туы қайда тамағы, ойнамашы мен. Вот, акон өлдің. Все, минус акон. Э, ош жерде ғой біздің спамымыз. Тезіз қуаласаш. Э, менде тағдаш нан жаса олайш мен. Жоқ, менде жасамайс сен нан. Ойбай! Все, болы. Ема, өтіп тұт. Все, болды. Минус Мэнди, а болды. Э, Мэнди пинг вообще. Э, пинг қуатырайды. Пашы, ол сол моменты біз қолдан отырық. Все, кеттік, достар, онда біз... Кәзір. Тамақсым, үші олайын өткен мені қапетті мен деватыр. Ой, бай, фикап жүрған аяқтарды қасысқан естесе жатыр сол кісің. Мен фикапты азабайында, апасат сетем ше, достар, өткені фикап, капец, андай бір... Ағаш оланын сон фикап арқылы. Все, кетті мен ондағы, күрші шақта барайын, жәліп-жәліп бірводе тиверек. Наларын қасқа пака, налар арқылы мен ұшы зат алып. Біз қолмен бара бергі болмайды бізге. Еее, жәліп ойланды оны ағында. Біз кішкен дамылайық, сосын бар бөлтіреміз он. Е, көрейік ал, достар. Просы қасында еріп жүргілік тұғылып. О, мында қашып кетті. А, көрдің, ооо, қашып барады. Келсей, давай, келсей. Так, маған тас керек. Кеттік, давай, тастап өтетейік. А, айтпақшан, темір бар кен. Темір арқылы қабыз мен топор сайын. Досын, болды, онлар көрсем қазір. Так, давай, кеттік. Темір менікі. Все, болды, темір алып олайын. Все. Ема, бас барады ғой. Еба, еба, анжақта не тау олдым. Короче, заброшенный портал. Ема, нар, алтын зат талы олды қазір. Тартолы керек қой. Тартолы дейсі ода, біз кетек. Ааа. Кесей, давай. Фикап, көмектес. Әнжір, ау, әнжір. Так, топор керек маған. Все, бұрбанесі бастады нарың. Так, майын темір керек. Все, болды. Ау, артымыздың қолы кәзір, фикап қаш. Так, все, қақ келем. Так, ёма, фикап. О, Мэнди, жақсы. Жақсы, Мэнди. Так, ну ладно, джунгли бір көтті. Блин, ну ладно, мен шатастырватыр, пайдей ше. Ладно, куп менді. О, каньон. Каньон тош. Амақтың бәріне Эндерсона көт мен. Так, кел бауырым. Кел бауырым. Келе ғой. О, лазурет бар. Ой, бай, қасқа. Қат қолым ғой. Ладно, баса бер. Басы қоспортқанызың. Ма, лазурет керек. Неге білім, бірақ мен мал өзір үйттерін айтты, достар. Өсім кеттік ал. Так. Так, бір пакел. Біз зомбилар көтір. Так, темірлер керек, темір. Ойбай, бәрі нан артына шапсын, ет, дұрыс. Так, достар, все болды. Ема, чезір серек асыққа мұны. Так, все кеттік, темір алылайық. Аха. Кішкен ресурс жейін алайын мен. Туу, асыққа, скелет көкенге тұрам аяқта. Келіш, келе ғойш қасқа. Е, мамна, мен астында жүр ғой.
Ойбай, қысық. Ее, мады, екі қылыш бір жоқ. Все, болды. Минус фикап. Екі қылыш менде. Так, минус келет. Так. Ау, жоқ. Ладно. Зомбил тисе ойын. Все, болды. Тисе ойын еверіндер. Все, минус. Все, болды. Так, на ойда енді. Так, мынаны табу керек енді. Так. Примерно мына жақта жүр. Так, кеттік іздейік, достар. Іздеу расайық. Ага. Блин, мен уже радардың кетіріп алдым, мендені. Бірақ мені примерно егер мен қателеспесем, менің астымда жүрді бана. Все, так. Ага, все, мэнди. Ааа, здесь Спарта! Все, болды, минус. Все, болды, минус. Так, қанша зат бар надо? Все, болды, заттарын алып алдық. Дарыл. Все, ооо, неше тамақ. Тамақ дафига түсті енді. Ема, менде зат енді өте көп, достар. Білмеймін. Так, кеттік ауа. Ағаштардан. Сәкет, қайдасыңдар есіңдер, Акон? Сөйлесеш? Мен деревне там. Все, достар. Ема, Акон көп сөйлемейді кен енді. Нормально, қайтайды кетіп батырды, мен ұжымын әйтіп жұрған десе батырым. Да, скелет шықты, Ема. Менде кішкентай ақып вопрос. Амаға ол керек. Так. Мені, достар, бірде 8-ші PvP-ді онша емес бұл, бірақ та маң көуіне осы версияның PvP-сын ойды, өйткені бұл бол чесноватый PvP, я өйткені паузымен басып жүрі өресің ғой. Так кеттік, мынауды керек бұл бар маған. Так кеттік, короче, мынау бізде каньон. Бұл каньонда әзірге енді пока мен көп таулы. Ема, мұнаяқты да сол версияк бар, неше версияк тұрмасқа. Так, лан, жәліп-жәліп бейінді қапар қаласайық. Так, алмаздар керек. Ааа, сойта, маған енді шақтың ішіне кіру керек бар ғой. Так, маған заброшы шақты табу керек. И сол арқылы қазір мен өзіме заброшы шақты деп ма, заброшыны портал. Айтпақшы, Акон бағана соны тапты ғой. Вот соған бару керек қазір. Акон жаққа бару керек. Мен негізі пайда қате жерге артып тұрым. Так, театр ғой енді барлы артынан. Дай кеттік, наяқтын апқайдет етіп, давай кеттік, Акон жақтыра барайық жәліп. Так, и сол арқылы қазір мен достар өзің портал салам, и сол порталын кетем. И содан кейін пайдем жиындың бесекте болады жалпы. Уже біз жарысына дейін ғой, бастысы ана порталға шейін істеп жиынғы көрексің ғой. Бірақ мені барынша енді Майнкрафт өткен абзал енді біздерге. Солай короче. Секімді көріп тұрған жоқпын мен шыта. Тамам, азайды мен асқа. Ойбай! Не болды? Не бар мында секрет? Қашық. Сен секіріп көрет, нәрме әдейі типі стоп тұрған сияқты. Пикап маңайды өзімен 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 қалай, как Вьетнам сияқты отырды, мұнай примерно баяға. Типі джунглинің ішінде. Йо-май-я. Кішкен аваж тұрақ, судың астында тұрған зам. Аваж тұп. Так, маң енді қазір алмас табу керек бірінші. Содан кейін барармын Аконға. Аконға просто так уақыт кетіріп керек. Таудың артында ғана іші бір орман секілді жер бар ғой, анау дарып жүзетінше. Сол жақтардасыңдар ма? Ей! Так, печке арасайық. Қазір мен железі пісірем. Давай кеттік ал. В общем, ема мына жерде не жалмауыз кемпірлер бәрі толып отыр ғой қасқа. Примерно қай жақта жүр енді соң? Так, все, пісіріп отырмын. Джунгли жақта жүрмін примерно, я. Тек мен уже адасып қалған сияқтымын, уже по идее табылмауы мүмкін мен уже. Блин, осы жақтары жүрек. Мә, қасқа, мәнде шығып кетті ғой. Не болып кетті өзі? Интернет ұмытып кетті ма? Нақшы кетті ма? О, примерно. Қай жақта? Нені шығып кетті ғой. Я кірбатын мен. Так, ол... Шетте сабады. Топ ана жақта жүрі. Соңғыры сияқтың көрдім, көрші. Мен артыма қолап бітті. Мен қашып кеттім, көрші. Сияқта жүрген. Дездеп қара. Так, шалкеровый бокс керек. Керек емес заттарын бәрі лақтып тынш, мысалы мынау сидлоулар ма керек емес. Все. Так. Все, болды. Так, пока пикап минус. Пикап минус. Давай кеттік, лан, давай кеттік. Жігіттері бар екші әліп. Так, ана яқты енді дым сыңысы жоқ мені жүргенде, достар. Сол үшін давай кеттік. Акондар бар. Маған кереге. Так, достар, мен примерно олар көріп тұрмын. Маған келісін деп тұр. Бірақ та мен бір жаным маған олар керек емес, маған портал керек. Мен портал жаққа барғым келіп тұр. Келуі мүмкін ба? Жоқ, келмейді. Көрмеші тек. Жақтаған бәріне кетіп қалған ба? Эндерсон, эндермендердің қасына жүретін жер кетіп ана эндермен.
троллинг по троллинг. О, қасқа. Эндерсон дейді, Эндермен дейді сонда. Окей, қасқа, сүлішін қаурам. Қарай кеткен. О, все, достар, портал таптым. Так, ендігі осы жерге барайық. Так, портал маған керек. Давай кеттік. О, заброшенная шахта. Давай кеттік. Я, джекпот. Я, все, смело. Любой алмаз, какой хочешь, такой добывай, дейді. Короче, болды. Хильда достар. Эндерсон хана, короче. Вот. Таптым ба? Жоқ. Таппадым, но бірақ бізде нормальный вещилар бар. А, таптым, все, жили. Алмаз табылды. Фух, наконец-таки. Все, алмаз мяқ таким ба. Все, достар, алмаз табылды. Грандиозный, еще EQ. Мен алмаз таптым, Эндерсон. Ой. Блин, брат, мені жетпейатыр. Жетпейатыр, бір алмаз керек. Так, надеюсь, мүмкін мен аяқты тауатын боларым. Все, болды, достар, қазір мен онда на темір. О, қаншама темір. Мә, алмаз тауатын. Білмеймін, бірден тілер. Так, ендігі маған не керек енді. Блин, аяқты су үшін қойып болмайды. Поножын надым да сай салам. Өйткені маған бір золотой бір нәрсе керек, чтобы кімдермен шайқасуға ыңғайлы болсын десең. И болды, в принципе. Так, керек емес аттар, мен мынаяққа лақты жүрем. Маған мынау керек емес. Маған сосын бір кроват керек емес. Так, и сосын маған мынау порх керек емес жалпышы. Так, болды. Тамақ шылай. Менде тамақ бар енді. Жететін негізіші. Я, мен басса анау порталға кірсем болды, достар. И все болды. Мен автоматически жендім. Бізде енді до конца емес бұл, өйткені анау дракон өлтіргенге шейін емес. Бірақ егер сіздер достар сондай серия күтсеңіздер, комментарий жазып қойдыңыздар. Бұл бізде просто мини спидран. Яғни достар сол уровеньге жету керек қой. Или до конца не апсаймыз ушыны менде. И ладно, хотя сіздер уже, походу, уже мынаяқта көп серия. Или хотя бәрімен кесіп отырмын ғой, мынаяқтарда я басымен кесіп отырмын. Кейде енді мен тұрған жерлерім кесенді шығара беремін. Все, надеюсь, жету керек, по идее. И что тағы сиоларым жақсы сумен, бұл темірді алып алып. Тоу, қасқа шықпайды, прикинь, надан. Блин, маған обсидиан керек, достар. Ормаш? Кайфош. Так, драгоценный, в общем, важнейший момент. Короче, достар, мне қазір лава. Және де сонымен қатар, достар, обсидиан жинап алдым. Қазір мен соларды қойып, женетін болам. В общем, мына порталды салсам, мен жеңдім деген сөз. В общем, капец, неше сағат кеттім на выживаниеға. А, пара келді. Пикап минус. Ебай. Так, дайын сұрма, достар. Выживание. Эй, сендер дестесіндер, мен креатив пен выживание аустроты, но арқасқа шыдай алмай. Блин, олар да бір видеоны. Так. Нар, пример жақында жүр. Так, капец, достар, олар мен қап қасымда тұр, прикинь. Ей, мерсін қайықты деген. Апарай, аляқта, бір көкеміз жүр ғо. Әлі? Окей. Ойбай. Еее, брат, мен жендім. Ааа, пара келді. Еее, мен жендім, бәрі өрде жендім, портал салдық. Сен порталды іште кірмедің бау. Еее, бірақ кірмем обязательно емес. В общем, портал салдық, жендік. Короче, достар, жарайды. Ха-ха, жақсы ойын болды, тіпі раса беріндер, короче, маған капец, неше сағат кетті на выживаниеға. Короче, достар, егер сіздер тағы осындай видеолар қаласаңыздар, комментарий жазып көтіңіздер. В общем, маған шыдамдарыңа рахмет, достар, жігіттер, мен шыдап тұрғандарыңызға, короче, маған кижок, короче, қиын, прикольно оқып көтті, маған тату зачаровывать еткен екен. Достан, барсыш мен қақтасын сәт. Я, көріп тұрм. В общем, жақсы достар, егер сіздерге бұл видео саунда әрине лайк тұрып жазып кетіңіздер, арнап сіздерге келіп көріңіздер, ал ендігі сіздермен болғанмен Эндерсон және де Акон и Мэнди. В общем, сау болыңыздар, пау, жендік қой әйтеуір, давайте.